Nos ta bai lesa un parti chikitu di e proklamashon. Ta proklamá dia ocho di febrüari Dia Nashonal di nos lenga materno Papiamentu i e periodo entre ocho febrüari pa 21 di febrüari komo e periodo di nos lenga materno Papiamentu. Minister di Enseñansa, Siensia, Kultura i Deporte, konsiderando ku ta tarea di tur gobièrnu responsabel ta pa pone atenshon na héroenan, baluartenan, akontesimentunan i fechanan históriko. Dos, ku gobièrnu ta komprometé su mes pa reskatá i rekobrá akontesimentunan i personanan di balor históriko, kultural, deportivo i edukativo ku pa un òf otro motibu a keda lubidá i di e manera ei keda debalorá. Ku dia ocho di febrüari 58 Chano Margaretha den Parlamento di Kòrsou a marka historia papiando papiamentu pa promé bia durante di un reunion públiko di Parlamento. Ku mester konsiderá e fecha di ocho di febrüari di 1958 komo fecha di balor históriko pa e pueblo di e pais Kòrsou. Ku gobièrnu di e pais Kòrsou ta haña importante pa promové konosementu i grandesa konsiensia nashonal di nos pueblo di Kòrsou tokante tur asuntu ku ta rekordá nos idioma. Klaru, nos idioma papiamentu, idioma materno di nos pueblo, ku ta di balor emansipatorio, kultural, folklóriko, deportivo, edukativo i sientífiko. Ku dia 21 di febrüari, otro mañan, no? Asina ta skibí si ta Dia Internashonal di Idioma Materno, ku mester konsiderá e fecha di ocho di febrüari 1958 komo fecha di balor históriko pa e pueblo di pais Kòrsou. Ku gobièrnu di e pais Kòrsou ta haña importante pa promové konosementu i grandesé konsiensia nashonal di nos pueblo di Kòrsou tokante tur asuntu ku ta regardá nos idioma papiamentu, nos idioma moderno di nos pueblo ku ta di balor emansipatorio, kultural, folklóriko, deportivo, edukativo i sientífiko i mirando ku unesco a proklamá dia 21 di febrüari komo Dia Internashonal di Idioma Materno, ta proklamá dia ocho di febrüari komo Dia Nashonal di nos Lenga Materno Papiamentu i e periodo entre ocho di febrüari i 21 di febrüari komo periodo di nos Lenga Materno Papiamentu. Minister di Enseñansa, Siensia, Kultura i Deporte Irene A. Dik. I aserka gobièrnu di Kòrsou a disidí tambe ku entre di ocho di febrüari pa 21 di febrüari kada aña di nobo e periodo ki lo dediká atenshon èkstra, atenshon adishonal na idioma papiamentu.